Ace Magashule yo kileng a bo a tletse boitumelo ebile a na le maikemisetso o ikwetse go maloko a lekoko go tsepamisa megopolo le go dira ka natla go ntsha mo mannong baeteledipele ba ba tlhophilweng ba ANC kwa khonferenseng ya Bosetshaba ya monongwaga. Segongwana se se ikamanyang le tlhabololo ya potlako ya ikonomi RET kwa ANC se latlhegetswe kgatlhanong le Cyril Ramaphosa ka 2017. Magashule o lekile go rotloetsa maloko a lekoko go tsepamisa mogopolo mo go ageng sešwa lekoko le le busang. So stay focused. My boya ANC esiyazi. It's just a matter of 5 years. Morago ga dingwaga di le 5 Magashule yo sekegilweng ke lekoko mo go le baeteledipele ba bangwe ba ANC ba ba santseng ba lebano ke ditatofatso tse di masisi tsa bosenyi ke bangwe ba opaneng ba tshepa gore khonferense ya Bosetshaba e tla phimola katlhegeniso ya go ikgogela kwa thoko ga o lebagano ke ditatofatso tsa bosenyi le dintlhakaelo tsa komiti ya ditlhopo fela ga jana ba ka nne ba iphitlhela e le gore ditsholofelo tsa bone di phirimisitswe. Once it convenes and the credentials are adopted, it is a structure, and that is why in its own right it's a structure, and it conducts its business in accordance with the constitution as amended by the previous conference. Maloko ao a ntseng a sekegilwe nakwana mme ba santse ba letetse ditlamorago tsa kgetsi ya kgotlatshekelo kgotsa dithetso ga ba ne ba kgona go nna bontlhopheng ba manno a boeteledipele. Any member may stand if an active has been active for at least 10 years, then you qualify to stand for nomination onto the National Executive Committee, unless they have been found guilty of or charged with unethical or immoral conduct, any serious crime or corruption. Bontlhopheng ba makala a lekoko le le busang bao ba tla gaisanang kwa khonferenseng ya ditlhopo ka Sedimonthole ba tla simolla ka Lwetse a le malatsi a le 7. Dikgaolo dingwe jaaka e kuruleni di saletse morago ka ntlha dikgogakgogano tsa ka fa gare le maloko ao a kgapelang thoko baeteledipele ka ntlha ya merero e amana le divoutu di le 19 tseo di saletseng kwa morago.